Brethren, once again, I welcome you to Christ Vine Gospel channel. On Facebook is Christ Vine Gospel. I believe you like the page, you share, and you leave a comment. On YouTube is Christ Vine TV. Also, I'll plead with you to subscribe to the channel. You leave a comment and you share. My name is Prince, or simply Brother Prince. And then we have be person me no change me asem. Na answer na yebeko no be person ye bompaye. King Carlos, God bless you. So let us pray. And then anopen so wow, we a pamkra for Yankopon, covenant keeping God, and opeone ya bawe nimu. Onyame we ba akope woni mochi obi ani ho. Ti Bible si udin ne alpha ne omega fitiase ne awie Yankopon. Eda wase ne anope yi wo Jesus Christ dinum. Arade yeso nyina ne se emre na so se wo do asem mauma. Bi oma adwene ani, bi omuntiase ani. Arade oma intimi hu ne wo so omo ye ne hye udin kronkron animunyam. Meda wase me Yankopon so atie mo wadom ti amen. Ena me pese me no kasafa ebu a was ye dema ye leaders titru ya sofo na wo hwe title no say your genuine leader or pastor must be respected because of this adie binti na ha no so no ma qualify me say your genuine leader say leader no ukunu say wo ye genuine nyame hunhum no nyame de nkonkron adomo sene ebe ya obetimi ehunu se o leader no oye genuine enu nko a wosofo no oye genuine enu enihia so oye genuine dia ene na dia mesrew ne se kane no na ade bi wo hono ma na yenim empanimfo ka asem bi se panyinwo ena obi nya bi da bet abofra de obi a wasase so de waye bi pen so ntiniyama bi wa no yenim ena ene yehunu na ne mepese menu esua menu besua osofo bi ho asem leader bi ho asem ya leader no sena ade bi eye wonu ena onyankopon de saa ade na hye ne nsa ode adom no ode ama no in such a way say wonu kwana o se tumi no say otumi ye saa de wama obi a chede wama obi bet ye wo ade bi wo ma eye sonkon Onyame a design no purposely for the leader. And when I'm a person and then no no. Eti and ye behwe ade bi afri 1 Samuel chapter 21 verse 6. Ye wi ana ya hwe 1 Samuel chapter 30 verse 11 to 15. Enti men sembre kura no me pese ye hwe 1 Samuel chapter 21 verse 6 there no. Was it so the priest gave him holy bread, for there was no bread there but the showbread, which had been taken from before the Lord in order to put hot bread in its place on the day when it was taken away. We ye ohini David ho asem, leader no ye kan ho asem no. Ohini David na sabre no ohini David mameye, ye fa ne so mameye leader uhunu se we leader. Do na ya anointing no. Na ohini Saul epe no akuno. Eti Bible si okopie asasi bi efrene no. Ne bro okopie wono sabre no na high priest anase osofo na no wo na yefrene Ahimelech. Eti Bible si ohini David odwane afu ohini Saul anim because openekun okopie Ahimelech anim. Eti even kura wo story no a David okopie Ahimelech anim no. Ahimelech ani pon so no eye no nwanwa. Nti ono kura no na say won hu David ye be David ohini David e ka asem bi kire no o mane hu si ohini so na asoma no eti so ohini na asoma wo de a ene na de ohia bia no e wo se admantina e kom di ohini David ene obusa Ahimelech se aduane bia ni ho no wo se da bia aduane bia ni ho na ade a wo wa ye pan no kronkron no ya ye ko show wo holy of holies wo no so on show bread no eno ena ewo ena ekwam so de no eti in a nutshell no Ahimelech sofo Ahimelech ko fa bread no edima ohini David na
die amma masem nyina wa me pese me kasa efa bread bi ehu asem eye tumi ene wode ma no eya wode ma no eya kokoduru wode ma no eye nyansa ene wode ma no nimdie ene wode ma no efi se wono Ohini David no ya de ma no ama no aba be ye leader no no so de ama obi na aboa obi enti the anti-America say we get new leader and I say we get new pastor. So oko free baby, high priest be edi bibi am shenensa. In the olden days, na say Old Testament ni the any high priest, no so for Aaron the Aaronic priesthood no so on. But in the New Testament, you know, yeah yes by yeah the book of Hebrews, my who say Jesus is our only high priest. Enti asofwa ewo eda churches anu nyina no eye under Jesus. Enti se Old Testament him say Ahimelech asofwa Ahimelech ede bread no ede ma Ohini David. Ema Ohini David timi edi bread no ema wonya nisuade hu ema okopie baabi ema Bible say na nkofo bia wo me vulnerables omo de ka eka mini wo mo nimguasia many woman at woman, but Ohini to me pastor woman. Emma woman be ye in the particular be ye useful to the community, useful to the society. Woman be ye nipa ke CB. Woman be ya soja fo akofo ya edu woman ye bibi ye ya. So any na sa bread no. No Ohini David di ye no ye be hwe enu ho asem kakra bi. Na dia me pese me kachiraw ene anopai ne say leader no ye genuine no emu na nimtia ye nyina ya ye bi pen edi enti na ama me kasa ne ama me kasa ne say edurumre bia ya na ye leaders no wo hwe eniema bia kakra ebi a wo mo be ya wo mo so ye nipa every say odifo Samuel kura wo yi odifo a wo ka say enko na eko emra na eba wo chese Bible so osikro no na obia edwane obia because obe expose you wono kura no ebra onyame soma ne so onkosi nyine no eho kakra no kura no nipasem ebam enti edurumre bia de mesere ne say ye leaders e wo se ye nya abotre kakra ede ma wo so na udi ebuo bia efat enti leader no enye se nyame na emfre ne nyame na afre no edurumre bia ne ma obeye no ese ugunu se aginsemu ese ugunu se wedie nyame na afre no eti misrew anhwe wo social status ho anase wo social stand ho anase wo dihye bia wo ye ho emfa emu na nimtia esan se bia wo leader no osofo no bia educationally no nwoma semu no enkoyie bia woni no na wa kwantuom kura nkrata asam enkoyie onso de wo British passport wo green card wo so education so ne ba chese wa ko school aduru akiri degrees wo bigu anim Paul osini nyina na bigu na digan so enfie mu kura na osofo yi wanyini kyan no adwuma so kura na wo adwuma papa kyan osofo yi ye adwuma kese bia ye adwuma home office ye adwuma Buckingham Palace ye adwuma chese adwuma kese osofo nso bi kura no na adwuma wo ye no e wo fom kura bet nyabotre ema enne me pese ye di ebuo bi e fata e de ma ya sofo e de me leaders enne me kan wo corporate side ministry side church side na onyame de bibi ahye wo mu wo de ama wo mu a eye wo mu nko a no David etimi boaboa sankofo ya ye fa ne say enka society no are reject wo mu less privileged in the society no otimi boaboa wo ma no e de wo mu eye bibi pa ma ne ye dia ene na ha no David no oye pastor na o pastor enye evangelism asem na okoye wo enye prophet si bia no okoma wo enye apostolic mission bia no okọ ye wo ena enye teaching enti ohwa okọ pastor wo mu enti aha no
make about adeɛ bi a yɛde ahyɛ pastor mu pastor emu ya pastor ɛwɔ bie evangelist eni apostle eni teacher eni prophet eni sɛ akyire wɔn benya deɛ a yɛbɛkɔ mu but now we say no a me center me fan say me message here no deɛ me ka adeɛ bi a saa wɔsɔfo no saa leader no saa ɔhene David no onyame de man no sɛ wɔmfa pastor ɛno na mpɛsɛ me no ka ho asɛm enti wɔsɔfo no ɛnyɛ sɛ ɔnyɛ genuine ɛnyɛ sɛ wɔyɛ genuine na mmom no wo na ɛwɔ sɛ utimi boa no sɛ deɛ last week yɛ kaayɛ no na kofa no bai eti yenko 1 Samuel chapter 30 verse 11 to 15 no eno so story ni nyina ne say ohini David wasa adwane akopie Philistine for asase so okoye no ehwo no wantimi an tena ho eno okopie Gat hene wo Gat so no one of the 45 cities na Philistines for no yɛfa no sɛ control enti Gat hene Ekis ɛkɔbaa sɛ wɔne Israel for ɛkɔ akɔko ɛna David ne soldiers no ɛse ɛne ɔmbɛdi akyire na wɔn akɔboa no because ɔno na mo baabi atena enti Bible se na baa so wɔn bɛkɔ no ɛna army commander ɛse army commander no wɔ insight ɛse wɔyɛ spiritual man ohui ɛno wɔ se abrantie yɛ Hebrew ni yɛ ana ohini Ekis di David no dance ya no se da bi ye ne nko ye ne kwa enye ye eye likely say ye copy obeten ni against ye enti Bible so ohini Ekis tie army commander no ana oka se ohini David ensan enti ohini David ne wura ho pa ana ode arepo esan ye enti sabre so na ohini Ekis wa ma wo mo Siglag ehɔ na ode ama David ni soldiers ne se o mo ntra because e na sase so eti Bible say David musi musa omukɔ Siglag enti on the third day no 3 days time omukɔ duru kuro no tie ne yo 3 days time ne tia meka sɛ ne ma bi click no e click ma osɔfo no enti hwɛ osɔfo no yie pa tie ne yie eti 3 days time na omukɔ duru Siglag wɔ no sabre na Amalekite no so Amalekfo no so adi eja aba ba hikuro no afa kuro no agapade kuro no omo bibia eti Bible say sabre so no no basase so David ko pie ho Ahimelech e ma no showbread no sabre no ohini Saul eti say ohini David sabre mpo de na onyanye ohini David nyanya ohini do ne ya no nti no enti Bible say ebra ohini Saul ti say David akọ Ahimelech wo no sabre na spy bi ewo ho nti spy no ebe ka kire ohini Saul say ohunu say ohini David ekọ Ahimelech wo ema even kra sekan na wodi kum Goliath no ko de sekan no ema David enti Bible say ohini Saul Samuel Ahimelech ene na sofo no ema wo mo bai no obusa wo mo no because ohini David ema Ahimelech hu say ohini Saul na esuma no nti no ema wono so ka se ohini ne say eso wo yi ano in favor of ohini no be say Saul so de wo hu ne saa enti o ma ye kum wo nyina eno na beka say ma osofo Abiata onya mu efiri ya odwane ya wode ne ho bebata David eti na ifod na ba bedi osofo Abiata ho ifod no so na wo asofo no de hye ediko nyame anim eko busa nyame wo bibi eti Bible say ebra eba saaro na ohini David omo 3 days time no bedru Siglag na Amalekfo no abe edi eja abe hikuro no afa wo mo yire no wo magapade church ni bibia eko we no eye corporate eye group eti Bible say ebra eba saaro afedi na members no soldiers no o matani against David saa na wo church mu a ebetumi aba sometimes no bibi scatter bi betumi asi ministry num church num corporate body num na ye shifty blame no e dey ma osofo no but ye nyina ye nka hu say ewo mu say wono ne ye leader ewo mu say wono ne ye sofo ewo mu say wono ne odi ye nim kan
se bibi nkoya ye betumi ablemu ne de bet eye abotre aha no hunu se wo mo yeso wo besi David abo akunu esu David su ye wo se wo musu ya bra wo enti no nya David nkoa na esu ye nya David nkoa na bom paye esu no ebetumi aye mpaebo ebetumi aye reverence ebetumi aye Bible adisua so nya David nkoa na ye chese wo wura mu pa oni so jesini nyina enti David wiye no ene o ka kire osofo Abiata se onkofa ifod no mera no nti okofa baaye no ena odi ko nyame ampam no nyame amporo wanka se ifod no enyawo na wo se o hye ede ba manim so what enti no obo esanse na wasu a wonya hodi chese waye fasting no waye prayers na waye reverence na wa the reverence amenya chese wa worship nyamia wa praise nyamia nti na so nyamia nti okọ nyamia nim no na enkanyo ono ena wo di ifod no eko because so you hene and that's all your leader so for instance so na so for dwuma so eti Bible say Awurade tie no ena Awurade say on chesi wo na obeji eti omo eye o madwen say na omo ko because akwakoje prophetic direction Levitical direction akwakoje eba eti wakwaji aba ena okwaji ba ye nso no soldiers no nso no they obey him, they listen to him and wam say ene ye beko ena eti kaye bibia ko beka say soldiers no beka say ana say omo a wam nam no church members no wam beka say ade we de nye possible kra say hapa ye ko pa de David osofo me ensan but we de wam aye say wam ne no beko and I'm 100% sure say nyame so honhom so kanyai soldiers no e ma soldiers no hope bia ni da so obi enti Bible say bra wo mo ko en wo mo ko to Egyptian bi e wo bush wo Egypt ni ono so yo tamfo enna wo mo ko to no abrantian wa yare ada ho for 3 days onidi won munsuo en wo mo enya no enna wo mo so wo mo ko to abrantian no wo man ka say Jack ebi amode mu nipa 3 mu nipa 4 mo fa no nsan ko na ye ne aka ne ye to aso na ye de esisi ye ni abre abafi ye yere no ye mani ade but wo de omo nyina na san dia brantie no ebae so abrantie ni di for 3 days o enna ohini David monso no eye 3 days no ko dru siglago a wo hunu se kro ne ye de ojaahye eti na ohini 3 days a wo de ko dru ho ene 3 days wo de ko hunu abrantie no 3 days no ko dru wo hunu se atamfo no afa the corporate marriage, the corporate finance, the corporate employment, the corporate church, warrior church ni bibia church na japade no. Sa 3 days in one so na esan say prophetic direction effective, genuine. Leader no ye genuine was so for David or ye genuine. David was a pastor here. I'm talking about David being a pastor. Will be a watching me abuabu and nipa biano. Ami edu omo ye bibia ye no. Wa pastor womo. Wa ye genuine tino. And ye na was 3 days in one. Abrantia no sumo ni di na one mum ya wa yare ya ne master no. Eyi no to e wono. And ye na abekleke. So on. O time for be faade no. But emre no mu so obekọ akwakonya wade nti Bible so o mo fa no de ne bread David na ohini David ema no bread aha na me pese ohwe ni yie pa ohini David ema no bread ene o ma no ensuo anase ensa enomye ensa no nye ensa no ode eti Bible si wo di bread ni wie ye no nsuo no wie ye no ena afede na niso ebai no na niso tete no onya ahoden onya ni da so bi onya rehwemu bi onya nkranhye bi onya encouragement the confidence bi onya akokodru bi oye na dwene se ene na de wo mu bia no obekere eti de na me pesa me kire ne se sa bread no a osofo Ahimelech ode ma ohini David di ye ansana Ahimelech ohini Saul ekun no sa bread no ohini David edi ye no ohini David edi bread nam no mienu ye ni ho ni anyina ho but bread no eye ade a eno na ebemu ohuru se ohini David bread na wodi ye no osofo no na sofo die no ne pastor na all pastor no na me no mienu ni ani ho nyame
na woye ye fa ne say Ahimelech ye high priest at that time enti ene no say Yesu ni ye high priest Ahimelech gina Yesu anam no de bread no ma leader no wode ahode no ma leader no wode akokodu no ma leader no wode deliverance power no ma leader no wode ye fa ne say adwuma no church no adwuma no ma ministerial employment no ma leader no wode ministerial marriage no ma leader no wode ministerial hope no ma leader no wode ministerial business no ma leader no minu bia no ni ani ho betene eso be bamfaso say ye be respect no ye de ne buo bia ebe ma ne be yi ye nkrata asam say ye de ye tene ama wo na kamfonso kakra bi ewo sofo no nanka ye mfamfomso no nsi ani so nanka ye be yi mfomso na firi wo said ye soldiers no free say Ohini David Emma from so by one man from so by to come besi na bo no man yansi na bo na omo kan no omo ko se omo ko atamfo no camp na omo akwakoji omo niama back na mpa so Bible si omo nsa kan ye no se ka menu mienu nka ye be ye ne saa me kam sure se nka ebe boa ye pa eti Bible say ebra wom di abrante ye no ba ye no Ohini David man bread any wine no enom ye dani so buy the niso tete senka Ohini David owo hu kwan se ebia ka wo mukura ekwonkwono na nka wo no obedi animu but when dia wo hwe a wo ka akire enti wo no aka akire na mo mukwo wo eti mu asori ma no na mo nkwo wo waso woni mu na eko eti wo no na waka akire di nyina kire se wo de mpaibo what the appointment apart from say what direction send your beya your a spiritual side na physical side no so no the happening the spiritual realm no e bet nya manifest physical nyame na aka nyame kan no aka e bet enti no na ono so the appointment what the mpaibo what the reverence what the worship what the praises what the bibia no what the church enti the man ka achire no and what the pushi mo de monko no what the pushi no ni nyame etintam mo de monko eti na tumi no bread na eye tumi no bread na eye see no eno bread no na eba be sili physical or the social gospel no ano say wo ma je kwa enti no bread no se wo say bread no ye de ma brantie ni di na brantie no etimi kire eniema no ba bia eniema no wo physically eti sa bread no asem no a sofo Ahimelech pens wo de ma Ohini David no sa bread no Ohini David di ye no sa bread no spiritual bread because ne wo holy of holies wo ko fa de ma no eti sa bread no abe manifest physically ama e wo so wo de ma brantie ni di eti am manifested from the spiritual realm into physical realm eni na brantie no sa bread ni si wo dia sa 2 minutes de ma Ohini David no so wo de ma brantie no a sa message ni de ma Ohini David no so leader no si wo de ma brantie no a sa Bible studies teachings no so the man brantie no a sa confidence no or the man no a sa boldness or the man brantie no so de wo mu bia no obeka obenya nyina so wo so onya ahoden because na ehia se obidi omukọ atamfo no kan enti dia me pese meka nyina ne se sa bread no eno na esili bibia no eno ne tumi sonko a onyankopon de ama osofo no eno ne seal sonko a onyame de enti no eno ne endorse eno na osofo no de endorse into osofo no ekwe eno tina Bible say na Saul ya na ya obeye Paul usu okọ asofo no ekọji tumi ya de ehia pa eti dia me pesa me kan say osofo no ewo u leader no owo tumi sonko bia se wo kwa na ukofa ade no ya de pa e wo sa wo de be kire no na won wo de sa tumi ni sili ahon se aware bi na ebobo ba e sansa osofo no ya jani unti no wo hia osofo no support e wo sa wo be bona mane na ono so de ne mpaebo wo de ne fasting wo de ne reverence wo de manyame ne watching the bibia ta akire no wo de sili ma se ne be ya aware no betimi akwakodu awieye eti dia mention se sa na se ye ba necklace family ma busuamu a
Yewo se busua panyin ni ye genuine enye na busua panyin ni kura tumi eno tin ye bibia ye se yenhwe busua panyin se within yeni ankase family mu se eyire ene ma no se papa ni ye genuine eno tin na se ye beye akola obi a oba ho ade a ye kase se papa ni wonu mu a ye nye papa no na ebeye bibia oba kire ehu amamra wose ye ne efru se tumi sunku bi papa ne ye leader tumi sunku bi seal sunku bi special seal special authority special power bi nyame e dia ma sa leadership enuti ana me stress yamfa omo respect e ma wo eti in a nation dia me pesa me kire wo nyina ne se wo church mu nko ade a as a body of Christ, as a member of a particular church, and then the church is genuine. Because of that, the leader is also genuine. And family leader no na dwuma wo ye se na dwuma enye ni sika sam enye ebikura wo yusuka papa bi wo onyame the special gift be special seal be special power be special authority be at the amount special anointed bread be e wo enti de me pesa me chiro nyina ne say now womu ekọ atafo no camp they have come to the point to say sa Egyptian no e wo se wom de ba e ya de pa eno ne corporate no eno ne church no eno ne society no yemi ayekọ no church no e bia Rema Miracle Center Assemblies of God e bia VCC e bia Living Springs e bia Church of Pentecost church no obi aware any sa Egyptian no obi sikasem any Egyptian no obi adwuma any Egyptian no obi ejapade bi any Egyptian no enti no wo mkoto Egyptian wo ma nya no beta wo sa omde no ba na leader no edi seal o seal ade na no se ne be ade ne ye aba no ensa nko biem sika no a aba church num na wo de eye sikasem no ya wabo ho mpa ya no e wo so leader ni seal ya no se ne be ya enko biem adwuma no a wo pa waya wunya nyame aduma wanya wakoma so adwuma no e wo se leader no e boso mpa ye wo so seal e wo se wo authorize what the authority from heaven divine authority e di boso se ne be ya adwuma no emfiri wo nsa biem eno ti ne ya sometimes no hwa bibi pa bi be kan yensa ne adimrika ne akoka kire ye leaders no leader wo ye genuine no o ka kire no a wo bom pa ye ewie e wo se ade no egina e wo se ade no etimi establish na etimi ekọ akiri. I'm talking about genuine leaders, and some leaders are genuine. Enti enne me Nyankopon mo bro hunu so esrew pa wo chew ka kire wo se wo leader no wo sofo no wo busua panyin no wo papa no ya wo ye genuine no because we are genuine what asem ase onim nyame asem sa mamre kura na wonim se de amamre siti a ya sa mamre no emu nyame asem so sa abusua panyin no sa leader no oyo obi a wono so wonya bai wo hunu se enipa eboni dindin pa nyame de bibi pa ama yase asansa efa ade a wo de kire ukofa bibi de ba fie a fa be kire no na onsili efise wo mo ko ye no a wo mo ko hu Egyptian no wo mo ade no by bread ne de na ni obi a ho bread ne ye de be ma Egyptian no obedi no obenya ahoden obedi na obetimi a confess watimi a kire ye ba bi a ye japade wo ne de eno de ne o leader no wo mo ne de wo mo de o mo ye ya anse wo mo de ne ba no no mo encourage no no mo kan kura nhesam kire no na obi kura ko tu Bible na ebinum to nwom kire no ebinum worshipu kire no ebinum kire no ya mamre said yesi sum nyame efise we Egyptian wonim ye Nyankopon nim ho hwe ebinum so introduce ye Nyankopon no kire no na ti omuma ne nda so se omu nkoku no bet na ade pa ebetimi ama obi anso ni mu onu abetimi agina ne nan so onu akasa betimi akasa onu akasa betimi anya ahode betimi anya akokodru bi betimi anya nyansa bi betimi anya nimdia bi ewo bibi mu de na ewo bread no
ejina bread ne so na bread no na ewo leader no ene nyame onka o ma sa hunu o ma sa nti ase yi na respect bi e wo so de ma wo leader se wo ye wo sofo so wo ye obusua panyin so wo ye wo papa bi so wo ye obi ade no ato bibia no na wo ye genuine fama no erade ene anopen so me da wase senchani nyankopon ene wo atumi ni ahode ya wo dia mpaibo tiefo no awurade wo na ya ba wanim ene anopen me mpaya mi bo nyina ne se awurade anim se otumi ade nyina ye ebize wasema ka wo se na wo mu a wo nim udin no ade wo ho beto so awurade ade wo ato so ene anopen wasema ba ye nchen wa ma ya te ase se awurade atwa se ebuo bia ye de ma ya sofo ya mfama wo mo afi se wo de bibi sonko bi ade ama wo mu a sa ade na ade ama wo mu ni e be kwa akofa aba ni atamfo no be fa ya awurade e bom pa ye na uti e be kwa akofa aba no wa ye ne se wo mu mfa sa asi no ensiri se ne be ya ade no be establish na show de anmunyam efi se wu onyankopon de your word is established awurade e da wase ene anopa me bom pa ye jai matiefo nyina de wo mba wanim me pa ya me bo nyina se wasem si ne wiase nyame no afura awurade oma adwene ani enti ama wonti mi hunu ne nti ase ne durumra bi mpo ase de bible no ka wose na esuma no mpo enim nyansa sene han awurade we dia me pa ya me bo nyina no se ma ehan ma no ehunu nyansa ensini esuma no efi se bible ma meti ase ese na the children of Isaac they understood times and seasons emre no nie season ni nie time ni nie awurade emre na so se oma etimi te wase oma etimi hu de wo man kasa wose omoye awurade asisi some deception akoso ache asofo bia wo nya genuine but they mingle themselves as genuine men of God abewuram awurade wasem kan wo simre no bekọ awie ya adifo atrofo awurade obeso no obeyen sanchire ni bebre nanso uboye kokosa yenhweye eti mempa ya mebɔ nyina se awurade yenim se awie yembre mu na ye wo no awurade yesro ma ya modin a yebetim dia so sene bible me ati ase se awurade na Egyptian no wa yemre awurade for 3 days no ni di ja 3 days nso ya ka 3 days awurade na you remembered your power of resurrection so we na 3 days tabo sorry eti yekunu se Egyptian nanka he was dead the bet ebra wodi bread no wodi honam no awurade this Egyptian was resurrected awurade ebra woni David man nsuo no ye which is umoja no this Egyptian was resurrected and nutina miyankopon why institute communion service ewe mu se ebra bia ye bedi bread no ne ebenum wine no eti bread no woni David di ma Egyptian no wine no de man no otimi sorry gina ne nan so na awurade otimi kire society na say church no wo moja pade na atamfo no be fire no e say na ono no wo yo atamfo but na atamfo mu atamfo enso ana na wo som no na oni master no ye Amalekite na ne master no atu ni ja ho in such a way say yare na ball no awurade unim senti a ma no ba sa enti me mpa ya me bo nyina ne se awurade me sraw bread bia ye genuine leader de be ma ya di awurade wine bia ye genuine leader de be ma ya no awurade senior we exhibited the power of resurrection in the life of this Egyptian no awurade sana make sure say ma the same power of resurrection no ene do ye mu na awurade ne ye yatamfo be fa nyinara yen sanka e say ye joasem di nhyiranka wudin ayeyie nka wudin minyankopon me da wase ene anopai so atie me e wo nyame agya nyame oba nyame nkonko dirim nti amen yo anuanom ye da nyame ase ansana be free screen so no me wo nipa bia me pese me chia wo mo me amenu King Carlos God bless you na Minister Angel Prince God bless you Evangelist Zach God bless you and me ankasa menu aba Sister Florence na God bless you and then so me gina fidie so achia me sofo Pastor Otu and Bible asempa o US me ankasa me papa Mr. Mooney and then anopenso me chia TC Sister Vic ya me no remember Miracle Center Assemblies of God and then me ankasa me ba ya wo Ghana nana yawo me ankasa me bra panyin na kwame na ne ba no nyame enhira wo pa Sister kuna mine ana me ankasa me nua ketwa Evangelist Obed Osei Dennis and then anopa me bodin echiawo
na me won chia sonko so e de ma me ankasa menua edi ananse Mr. Frimpong. Mr. Frimpong ye obi a me ne no asia ache me nanante ache kwa soro Lighthouse or ye member of Lighthouse na menua yi wa support Mr. we encourage Mr. Chese last week na me ne no edi nkomo abiri bia ye bedi nkomo bia ye encouragement or encourage me na me so me encourage no we are make a say no straight away menua wo hwe live but ya o maso me comment so nipa bebre hwe live but o maso it doesn't mean say minimum pa nti ya na de make nyina say menua edi anase Mr. Frimpong ya wo Lighthouse nyame enhira wonka ho onti nanim nche de wo besom bia na awurade ma enye yima wo ni watamfo agibia no awurade enam na dom ne mobro ni tumi so na wonye wade ema wo back na nhye onyame edin anibonyam awurade enka obi bia o matiefo nyina mentimi mobɔ mudin odoso na de meka nyina se nyame a onim akomam no onyame onhyira obi bia wonti nanim nkyira obi bia ommie obi bia adwene ani omo obi bia ho ban COVID-19 ade bia say ye financial COVID, say ye marital COVID, say ye employment COVID, say ye migration COVID, say ye bibia de ensa wo honko ebra wo tenkom yi mempa ya mebo nyina say but awurade ho na ye papa tena sase su na di nokore na ma woni nka awurade ho na awurade nso be ma wo de wakoma pe na ye ono awurade nkuto eno obeye nyame enka ho wonti nanum nkyira wo Sister Ben any auntie si me ma me Minister Cecilia Jomo nyame enhyira mo na fe so na me side so e de nchia yi ne kase pa e de ma me ankasa me yire Mrs. Evelyn Osei anase nana ama Frima Mrs. Evelyn Osei support me bibia mu mpai bomu fasting mu prayers mu bibia bibia me mere bia na nyame abie me yire ani na dia was the support me no aside dia support me na betimi agina me nan so nti dia meka nyina say na ama Frima anase Mrs. Evelyn Osei nyame onhyira wo onti na nimu nkyira wo dia obesom bia wakoma so ade bia wonyema wo ne nhye onu nyame din ebunyam amen.